Мин аатым Сивцева Ина. Сөбүлүүр предметым химия буолар. Мин бэйэм туох бырааска барыахпын баарабын. Уон сылынан бэйэбин уже семьялаах, үчүгэй үлэлээх, ситиһиилээх үлэһит буолуохпун баарабын. Одноклассниктарбар баҕарыам этэ бастаан ИГЭ-ҕэ үчүгэй туттарын, үчүгэй университекка киирин, Уонна чөл олоҕу, дьоллоох олоҕу. Мин аатым Кырбасов Тимур. Билэр предметым математика уонна информатика. Информатиканы талбытым, онно имигэ киирээри гынан СФУ филиалыгар. Онча сылынан ото үлэһит буол үлэлиэм баар будущее көрө Үчүгэйдик үөрэнэннэр, ИГЭ-ларын үчүгэйдик туттарданнар, учууталлар эмиэ уже үчүгэйдик үөрэттиннэр бэйэтин курдук. Кинилэр каждый раз үөрэтэллэригэр оҕо бэйэтигэр тугу эрэ ылынар, онтон бэйэлэрин киһи тахсар ону үчүгэйдик үөрэтиннэр. Сөбүлүүр предметом биология уонна химия. Медицина барахын баран, онно туох тала иликпин өссө. Ту ханнык профессияны, ну именно какой специальность. Аны уонча сылынан онно туохха тиийиэххиний? Тон тон үлэлиир буолар ини уже аны да. Кэргэниҥ оҕоҥ? А да, наһаа уже эрдэ конечно. Оҕолор хайдах буолуохтарай? Чаһынан тон үчүгдүк көрүнүннэр курдук. Евгения бастаан үчүгдүк тутан, потом институту үчүгдүк сессияларын ин хаптана курдук. Ну, да? Тон учууталларга исса уһун олоҕу үчүгдүк көрүтүннэр оҕолору. Ну да, ну бүттэ. В будущем я хочу стать экономистом. Моими любимыми предметами являются математика и английский язык. Также через 10 лет я вижу себя успешным работником, может быть, уже с семьей. И Одноклассникам своим я желаю успешной сдачи ЕГЭ, также вообще удачи и счастья в личной жизни. Саамай сөбүлүүр предметтэрим миэхэ биология уонна русский язык профессиям. Мин экономика өттүнэн барыахым баарабын, эбэтэр психология. Уонна саамай уон сылынан мин бэйэбин үлэһит киһи курдук көрөбүн. Там боростой офиска олорон үлэһит курдук. Бэйэм одноклассниктарбар чөл олоҕу баҕарыахым баҕарабын. Бэйэлэрин идэлэрин таланнар, үчүгэй үлэһит буолан улааттыннар. Мои любимые предметы – это математика, информатика и физика. Через 10 лет я вижу себя IT-специалистом. Я хочу я хочу добиться успеха в своей работе. Хочу пожелать своим одноклассникам. Я хочу, или я выбрала специальность полностью. Я выбрала специальность IT-специалиста и хочу пожелать своим одноклассникам успешной сдачи ЕГЭ. Хочу пожелать, чтобы вы исполнили все свои мечты. Мин аатым Сидор Ксенофонт. Мин сөбүлүүр предметым химия. Онно мин туттарсам этэ медицинскийга СФУ диэки. Уонча сылынан мин бэйэм үөрэхпин бүтэрэн баран үчүгэйдик үлэ булан баран бэйэм көрөм. Онно мин одноклассниктарбар пожеланием диэ курдук тохуола. Үчүгэйдик бу уһун олоҕу олор диэ курдук. Мин сөбүлүүр предметим улаана физика, алгебра уонна геометрия. В будущем туох нефтегазовые дела, нефтяник буолуохум Ону улаана Томский политеха киирхмарым. Уонча сылынан үчүгэй семьялаах оҕолоох буолуохмаарым. Одноклассникпар ЕГЭ-ни үчүгэйдик туттарданарына маарым. Уонна үчүгэй уһун олоҕу олордунарына. Мин ЕГЭ-бэр биологияны, химияны, математика профильный, базовый уонна русский язык туттарабын. Хаамый сөбүлүүр уруогум химия буолар. 10 сылынан мен бэйэбин билигин уонаҕыһым, 10 сылынан хүрбэҕиһим буолар. Онно туох диэн көрөбүн бэйэбин уже быраас халаатын кэтэн, уонна остуолга клиены принимайды олоробун. Онно уже семьялаах оҕолоох. Уонна учууталларбар баҕарыам этэ куруук үөрэ-көтө сырыттыннар, хаан да хомойботуннар. Уонна саамай сүрүнэ диэн туох болҕомтолоох уонна чуумпутук истэр оҕолордо оттон айдааннаах кылааска үөрэтэр куһаанын билэбин. Ол иһин чуумпу оҕолордо уонна туох уроктара олох үөрэ-көтө аастын продуктивнайдык. Уонна одноклассниктарбар баҕарыам этэ бары ЭГЭ-ларын үчүгэйдик туттаран үрдүк баалга туох баҕарар үөрэхтэригэр киирэн дьиэ кэргэнинэн, оҕолонон дьолоох буолуннар. Мин аатым Иванов Кэскил. Мин ЕГЭ-ҕа физиканы уонна информатиканы туттарабын. 10 сылынан мин бэйэбин үчүгэй карьералаах киһи курдук көрүнэбин. Профессор нефтегазовый тело талбытым. Томскайга киирэн үөрэнэм диэн. Одноклассниктарбар баҕарабын, туох баар баҕарбыт санаалара барыта туоллун. Учууталларга уһун олоҕу, элбэх тапталы. Мен то ЕГЭ-ҕа тугу талбытым. Информатика, математика, базовый профильный, онно русский языгы, онно физиканы. Онно мен Туохха имиги киирэр гынабын. Институт математики и информатики. Онно улаатан баран еще и программист. Онно программист буоларыбын. Онно бэйэбин 10 сылынан соҕотох олорор һэп. Онно карьерабын онно карьерабар самый главный диye курдук онно бэйэбин здоровый онно үчүйдүк ананар сылдьар курдук. Онно Одноклассниктарбар уонна учууталларбар баҕарыам этэ туох баар хааммыт дьоллоохторун, туох баҕарбыттара барыта туоллун курдук уонна одноклассниктарбар уонна хаамай бастаан туран ЕГЭ-лары сүдү туттарыахтарын наада. Онно эрэнэбин. Чэ, онно бүттэ. Мен сөбүлүүр предметым биология, химия. ЕГЭ-бэр биология, химия талбытым, быраас поварым. Онно мин бэйэм Ханнык быраас буолаҕын? Мин өссө билэ иликпин ол ханнык быраас буоларбын. Тугун туһунан баар хирург бэйэбин оннук курдук көрүнүөхпүн баарыбын. Дьоннору эмтээн хайаан. Оттон учууталларбар баҕарыам этэ доруобуйаны, оҕолору үчүгэйдик үөрэттиннэр, үчүгэй дьоннор буолуннар курдук. Одноклассниктарбар баҕарыам этэ ЕГЭ-ларын үчүгэйдик туттардыннар, доруобай буолуннар уонна үөрэ-көтө сырыттыннар. Мин ЕГЭ-бэр биология, профильная математика талбытым выборочныйга. Ветеринар буолуохпун баарым. Сөбүлүүр предметим ол эрээри химия. Мин буллаана 10 сылынан бэйэбин Үлэлии сылдьар ветеринар курдук көрөр. Манна Саха сирир аадырыспын этим. Саха сирир олоруохпун баар. Иһин биир. Көһүөхпүн баарбаппын. Көрсүөхпүт. Пожелание. Доҕотторбор Биллэн турар, Евгений сүдүк туттардыннар. Доруобуйаларын барыта тууһанаабыттара барыта туолан истин. Учууталларбар эмиэ оннук же. Экзаменнарбар химия, биология талбытым. Сөбүлүүр предметим химия, онно мин медицинскийга киирем этэ, бу СВФУ-га, Дьокуускай. Ханнык үлэҕэ киирэрбин пока талына иликпин. Онно уонча сылынан мин бэйэм саныыбын үөрэхпин бүтэрэн үчүгэй үлэһит буола сылдьарбын. Онно Бүтэ. Одноклассниктарбар баҕарыам этэ үчүгэй үөрэҕи, олоҕу, уонна эгиларын үчүгэйдик туттардыннар. Учууталларбар уһун олоҕу, үчүгэй үөрэнээччилэри уонна бүтэ. Мин хаамай сөбүлүүр предметым английскай тылын урога. Онно улаана 10 сылынан бэйэбин уонна одноклассниктарбын үөрэхтэрин бүтэрбит, атахтарыгар турбут курдук көрөбүн бары. Онно курдук онно ол туһугар бары баал барытын баал баал барытын баһаарарын сибээстээн барыларыгар үрдүк баалы баҕар үрдүк баалга туттаралларын баҕарабын. Курдук. Специальностьтар былаана экономика уонна туризм өттүгэр буолуо. Физика уонна математика русский талбытым. Мен летчикка киириэхпин баарабын уонна 10 сылынан бэйэбин путешествиедыы сылдьарбын уонна үлэлии сылдьарбын көрүөхпүн баарабын уонна мен холостяк болорум буолар Так, короче, хоҕотоон олорух баарым быһылаах. Уонна учууталбар алмаас курдук кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Тут бүттэ он. А табаастарбар баҕарабын бастакы турунан туох экзаменнарын үчүгэй туттарыннар гына Онно сөбүлүүр баҕарар профессияларыгар киирдиннэр гына. Мин Садовников Егор диэммин. Мабус гимназия үөрэнээччитэбин. Бу бүтэһик сылым буолар, 11 класспын. Экономистка туттарсабын. Сөбүлүүр уроктарым английскай, математика. Бу икки самый сөбүлүүр уроктарым буолар. Ону Мин бэйэм 10 сылынан үчүгэй экономист курдук көрөбүн, но главное бэйэм дьоллоох буоларым баарым. 10 сылынан мин санаабар мин бэйэм сылбар уже чугаһаабыт буолуохтаахпын уонна кредиты создавать ханнык задача бардаахпын уонна ханнык тугу олохпуттан баҕарарбын. Таарсарбар баҕарабын эмиэ оннук дьоллоох буоларын гына үчүгэй кыраһы баах уонна буоларын гына уонна дьиннэхтии олохторуттан барытын уолбарым баара. Учитыварым, оценка учитыварым ох мин атын киһи буолуом этэ ох. Кинилэр миэхэ бэйэлэрин мировоззрениеларын игин көрдөрдүлэр. Ну, мин олоҕум көрөөһүнэ кинилэртэн во многом благодаря им сформулируйся. Мин киниэхэлэргэ безмерно баһыыба биэрэбин, махтанабын. Чэ уонна кинилэри хааннаан умнубатым буолуо. Инники олохпор экология, ол эбэтэр творчество ырыа-тойук өттүнэн барыхпын баарабын. 10 сылынан бэйэбин хайдах көрөбүн диэтэххэ наһаа ыарахан вопрос. Мин ол вопроска пока тохтоһунам суох. Бэйэм бигэ үөрэнээччилэрбэр чөл олоҕу уонна баҕа санаалары барылара туолалларыгар баҕарабын. Сөбүлүүр предмет? Ханнык эмит гуманитарнай предметтэр, русская литература, саха литературата, уонна география. Туох эмэ ситиһиилээхтин да туох ити ыллыын туойаҕын да? Аха. Ону кэпсээ сөбүлүүр. Атын араас ырыа конкурстарга кыттабын, бэйэм ырыайабын. Мин сөбүлүүр предметым физика буолар. ЕГЭ-ҕэ үрдүк балл ыламмын мин Новосибирский государственный технический университет үөрэнэ киирбит баарыбын. Уонна ону бүтэрэн баран Новосибирскайга олохтуйа хаалбытым баарыбын. 10 сылынан бэйэбин үчүгэй үлэлээх, дьиэлээх киһи буолуохпун баарыбын. А так кэргэнин туһунан эрдэ онно. Онно баҕарыам этэ Бу табаарыстарбар, биир бииргэ үөрэммит оҕолорбор доруобуйаны, үрдүк ситиһиилэри уонна бастатан туран идеяларын чөөн туттардыннар диэн. Учууталларбар баҕарабын элбэх үчүгэй үөрэнээччини, элбэх ситиһиини уонна бэйэлэрин ааттарын тон тон билэрдинэр бэйэлэрин ааттарын Саха сиригэр. Биһиэхэ выборочнай информатиканы туттарабын. Баҕар Санкт-Петербурга баар манна СФУга имига үөрэнэ киирэбин. Так. программирование өттүнэн. Уонча сылынан хайдах буоланынан буолуо. Тохнем мен билин да билбеппин хайдах ити үөрэнэн баран сылдьарбын. Оҕолорго үөрэнээччилэргэ үчүгэй ситиһиилэри дьолу мин учууталга үчүгэй үөрэнээччилэри Дьолу-соргуну уонна Мин сөбүлүүр предметим математика уонна физика. Мин специальноһым теплофизика уонна теплоэнергетика. Уон сылынан мин бэйэбин үчүгэй үлэһит буолан көрөбүн. Онно атын классиктарбар баҕарам этэ ЕГЭ-ни үчүгэйдик туттардыннар диэн учууталларбыт учууталларбытыгар дьоллоох олоҕу уонна үчүгэй үөрэнээччилэри. Сөбүлүүр предметим химия буолар. Баҕарым этэ мин СФУ-га киирэрбин, лечебный делоҕа рентгенолог буоларбын. Бэйэбин 10 сылынан көрөрбүнэн үөрэхпин бүтэрбэккэ кандидатскайбын көмүскүүр көмүскүүрбүн рентген лаборант буоларбын. Оттон учууталларга баҕарыам этэ доруобуйаны бастакы туһунан киһинэн буолан үрдүк ситиһиилэри онно дьолу. Оттон табаарыстарбар буоллаҕына бары өттүнэн сайдыыны бастакынан уонна үрдүк успехтар ситиһии ситиһии. Мин аатым Небудова Тоня, мен сөбүлүүр предметтарым нуучча тыла уонна информатика. Мин улааттахпына учуутал буолуохпун баҕарабын. 10 сылынан бэйэбин уже үлэлээх дьарбын көрөбүн. Онно доҕотторбор уонна учууталларга баҕарыам этэ, главное күүстээх доруобуйаны уонна онно учууталларбар махтанам этэ. Билүү предметым математика болар. Онно кыҥкыранан физика бар. ЕГЭ туттарабын физиканы, онно ол обязательно предметтері математика, базовый профильный, онно русский язык. Бэйэбин уон холунан та үлэһит буолар инибин диһаныбын. Ханнык а так Томский политехнический университетка кирэрнабын. Онно толоотаана Санкт-Петербург диэки көрөнөбүн. Специальноһым электроэнергетика уонна электромеханика. Учууталларбар уонна одноклассниктарбар баҕарыам этэ күстээх доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна улахан ситиһиилэри. Сөбүлүүр предметим русский язык уонна уонна химияны Оны туох үчүгэйдээх гимназия Гимназияда. Тын үөрэнээччилэрин хатах тух тын үчүгэй үөрэнээччилэр. Тын товарым элбэх уонна хадера осколобут туох баа кырыһыбай уонна ыраас ыймай чек курдук. Мин тылбыт идэм тын тус им тух айтишник уонна мин туха СФУга имигэ прикладной информатика киирэрин. Аны уонча сылынан бэйэҥ хайдах көрөҕүн оҕолорун хайдах көрөҕүн? Надо Те Тун программист болом дьаһаныбын Поэтому махалынан. Тун үөрэхтээх киһи онно дьэлээх уоттаах күстээх дии курдук. Онно Мен Пожелание своим одноклассникам и учителям тугу Атын тын хтетеке үчүгэй доруобуйаны, үчүгэй настроение, ген туттардыннар. Тохтор учуталларым тын өр олордунар да. Дальше инник оҕолорго бээлэрин билиилэрин тиэрдэн истинэр диэбит. Мин оскуола сөбүлүүр предметтерим математика, русский, физика, уонна история. Мин талбыт идэм. Тох инженер буолар. Оттон нефть-газ түөрили барамет. Но бағар Томский политеха или Мирныйга эмиэ политех. Аны ончалынан бэбин оттон дьиэ кэргэннээх, дьиэлээх, массыыналаах көрөбүн. Сөбүлүүр үлэлээхин. Учууталларбар, үөрэппит учууталларбар баҕарыам этэ оттон доруобуйаны бастатан туран уһун дьоллоох олоҕу. Уонна бу кыра эрдэхпиттэн үөрэтэн, иитэн таһаарбыттарыгар махтанабын этэ. Оттон бииргэ үөрэммит үөрэнэр оҕолорбор баҕарабын эмиэ дьоллоох олоҕу, доруобуйаны уонна экзаменнарын барытын этэҥҥэ туттардыннар. Сөбүлүүр предметим математика, немецкий язык уонна литература. Мин оскуолабар учууталларын сөбүлүүбүн. Онно бэйэтэ тас көрүҥүнэн иин наһаа Оттон талбыт специальноһым миэхэ дизайнер костюма диэн. Санкт-Петербурга туох Санкт-Петербургский государственный университет промышленных технологий дизайна диэҥҥэ. Онтон мин ити үөрэх кэнниттэн иккис үөрэххэ киириэхпин баҕарабын. Ону уон сылынан баҕа санаам диэн туох за границей немецкоязычный странаҕа иккис үөрэхпин үөрэнэ сылдьарбын баҕарабын. Баҕарыам этэ чугас доҕордорбор, учууталларбар, үөрэнээччи кылааска бииргэ үөрэммит оҕолорбор уон сылынан былааннаабыт плаҥҥа барыта толлум диэн.